Hello, good morning. Akavi ko ase, Akavi Zhimomi Naga, Nagaland pra ko ase. Message dibo ekta duita, hoile bi poila Isor ke dhanyabad di ase, aro enika coronavirus time te sob manu ke protection dia ekla nohoi kena, ami khan ke government ke bi guide korise, public khan bi cooperation tu 100% di ase, first time in the history of Nagaland. Aro world te bi cooperation dia nishina kote bi cooperation napabo, aji coronavirus time te etu public khan pra cooperation dia tu government khan ke, government khan bi thanks dibo lage public khan ke. Aro kobole mon thaka tu etia Naga manu stranded Dimapur, Kohima te thaka khan hundreds hobo pare, thousands hobo pare, hoile bi kali aro aji process hoi kena tai khan ke deport kuribole government pra mechanism khuli dise. Aro etu Government of Nagaland, Shri Neiphiu Rio, Honorable Chief Minister of Nagaland, aro Governor of Nagaland, Shri R N Ravi, tai jun ke bi thanks. Etu mechanism duita side te bi government aro as well as COVID-19 etu war room khuli kena thaka etu mechanism banai kena etu pathabole lapses thakibo, shortcomings thakibo, hoile bi koshish kora karne bishi thanks. Aro kun khan etu khan nijor nijor district te jabo, panic nohobi. Baba ama khan bosti khan bi panic hobole kam nai. Etu pandemic tu ami khan mili kena fight kuribo lagibo. Ete Sema, Ao, Lotha, Angami nai. Ete Chakhesang nai, Angami nai. Nohole ephale Muslim, Hindu, Marwari, Jain nai. Ete sob manu milai kena fight kuribo lage. Aro enika situation te ekjon ke bimar lagise hoile aro ekjon ke lagibo, ekjon ke bimar lagise aro ekjon ke lagibo, nohole everyone is affected. So, aji deport ami khan nijor nijor district te jai ja khan, Dimapur, Kohima te thaka khan, baba ama khan ke bi, etu bacha khan ke bi bhal para treatment kuribi, stigmatization nokuribi. Dimapur para ahise, etu virus loi kena ahise, corona, corona, corona koi kena kobole kam nai ami khan. Aro ete government khan bi koshish kora ase, thanks, bishi thanks di ase. Bahar te thaka manu, Naga manu khan more than 20,000 bi hobo pare. Government para help kora tak to etu to bishi ahi kena ase. Kunba patients khan help kora, kunba students khan la bank account ke 4000 rupees dal dia, kunba bimar thaka jaga te poisa dal dia, aro Chief Minister Neiphiu Rio la government ke bi dukh thakile bi tai khan dal dia tu bishi khushi paise. Aro kunba to etia tak bi pa nai, government ke appeal kuribo, napa khan ke tu dhali dibi koina etu request kora ase. Aro ami khan well wishers khan bi kiman manu modot kora ase, bahar te thaka manu. Modot kora nishina, nijor nijor level capacity bi khali government ke ekla rely nokori kena, etu tai khan ke bi student union leaders, tate bi contact kori kena, khota khota example dibole mon thaka tu Bangalore te etia Sema manu example, ami khan la Sema manu khan ekla around 2000 nishina tu thakibo pare, thakibo, ami huna tu 2000 nishina ase koise. To etu nishina Angami bi thakibo, Chakhesang bi thakibo, Ao bi thakibo. Kunba student leaders khan tu, elders khan tu initiative loi kena, contact number loi kena modot bi kora ase koi kena etu bi huni ase. To etu nishina church leaders khan bi modot kora ase koi kena etu huni ase. Etu khan kora opor te aro apni khan bi etu kori thakibo koi kena, kile mane nijor ami khan la bacha ase, etu khan bahar te thaka khan tu. Aro apni khan etu kam kora tu, etu tu Isor la osor te bi ami khan bi sob karne bi testing ground ase. Ami khan sob leaders ase, nijor nijor level te. Ki ami khan la capacity te Isor la icha koribole para ase. Ki capacity ami khan inka testing period te, pandemic te, kun bi nabhaba la jaga te inka ahise ami khan la generation time te. To inka time te, etu khali ami khan la responsibility tu ekla nohoi kena, manu la osor ekla nohoi kena, Isor la osor te bi ami khan etu kinka responsibility, ami khan la leadership, aro ami khan la voice, aro ami khan la participation, ami khan la contribution etu kinka dibole pare ase, etu ami khan bi we should take it as a positive note. Aro government ke appeal kuribole mon thaka tu manu criticism kura ase. Criticism kura karne ami khan la missionaries tai khan ke dhoribole kam nai, nohole police station te matibole kam nai. Hoile bi criticism te tu positively lobi. Etu irrational nohoi kena positively loi kena, kile mane criticism, critics, nohole suggestion thaka karne na. Ami koise starting te bi, etu 100% cooperation dia ase public tu. So take that as an advantage. But instead, etu advantage noloi kena manu kun hala koribo social media te, nohole kunba enka hoise koile, dhorise koile tate provoke hoi jai situation. So I think government, my humble request will be government should also take it in a positive note. Aru etu threatening practices, policies khan nagulibo kena etu request kora ase. Aru dissenting voice tu thakibo, ketia criticism thake, tate positive, constructively thake, tate apni khan bi etu aro notun notun idea, policy makers khan bi pabo, pressure bi pabo. Aru etu tu sob bhal karne ase. Repeat kura ase, coronavirus tu Sema Ao, Angami, Lotha la ekla nohoi, sob manu la ase. Ekjon bimar lagibo, sob ke bimar lagibo, ekjon ke bimar lagibo, ekjon ke lagibo, enka kurina jabole ase. Aro quarantine te ahibole thaka jaha khan, aro ahibole thaka khan, government ke ekla depend nokurina, public khan bi, leaders khan bi kotha kotha, Nagaland is very rich. Chawal tu ami khan tu cultivation nokorle tu khotom hoi jai na. Hoile bi pahar para napaise koile tu bi shortage hoi jai. Hoile bi jungle jungle te, district district te jaise koile, nodi te jale bi hamuk pai. Kotha kotha. Nodi te jale pata sata khan pai, kol la kiba bi pai na. Etu khan nishina, etu khan bi survive kuribole pare. Etu nishina quarantine te nijor nijor district thaka time te bi etu khan apni khan supply kura nishina, mothers khan supply kura nishina, student union khan supply kura nishina. Etu collective effort thakibo lage. Aro ami khan tu human rights ase, etu tu khali pressure kura ase, hoile bi like Nagaland te tu NGO federation khan bi ase, NGO forums khan bi ase, registered societies. I came across that 33,000 NGOs ase koina etu bi huni ase Nagaland te registered. Hoile bi active kura tu around 100 ekla ase society khan. So tate tu tai khan la hat te technical expert khan thake, professionals khan thake. Etu government khan tai khan lote bi suggestion loi thakibo pare, kunba leaders khan lote. Hoile bi etu khan ke proactively loi kena etu khan ke mechanism every district te etu khan ke cholai kena, student union khan bi bhal ase. Hoile bi aro etu opor te technical expert tu etu khan he ase. Etu khan ke loi kena proper mechanism kinka etu strategy banabo na. Elders khan bi age jai ase hoile bi coronavirus tu bar bar koa ase tu news te bi. Elders khan age te jai ase koile etu khan tu immune system tu prone ase, etu tu lagi jabo. Etu NGO forum khan nohoile bi kin kin ta society ase, expert khan cholai kena, etu khan ke brainstorming te dhali kena, main etu COVID-19 te dhali kena, parise koile tai khan ke bi finance koribi na. Aha ja kora la hoile pocket money di kena, tai khan ke aro government ke modot kori kena etu coronavirus pandemic tu crisis tu solve koribo lage. Nohole tu enika chaos, confusion thakise koile tu law and order problem bi olai jabo. Government should take that seriously. And we don't want law and order problem to take place in Nagaland. We are peace living citizen, peace loving citizen. Aro Nagaland te bahar te thaka khan tu kiman kandi ase. Every day we are getting stranded calls. Me and my friends as well as all the colleagues who are involved in this, and I really appreciate student leaders khan bahar te thaka khan kinka tai khan mon dangor kori kena government para bi modot kora ase, hoile bi etu bi sufficient nohoi kena thakibo. Tai khan bhitor te bi ami nijor feel kora tu dikha tu ami bi WhatsApp group te bishi ase. 50 rupees tak bi collect kori kena 50 rupees tak bi donation tai khan la bank account ke dali kena thaka tu ami etu bi huni ase screenshot khan bi. Mon dukh lage. So, ami khan Nagaland te bi rich manu tu bishi thakibo. Etu student leaders khan ke contact kori kena kunba tu ekdom mon dukh na. Tai khan bi NGOs khan like Robin Hibu, IGP Robin Hibu khan nishina chawal khan distribute kora ase. Nohole RSS kunba pra organization khan pra distribute kora ase Delhi nohole alag cities khan te. Hoile kiman deri tak dibole paribo? Aru kunba tu rent bi dibole napari kena boha ase. Kunba tu aru kam para bi kheta di kena ase na. Aru kunba tu ghor para bi kheta di kena etu khan bi news khan bi ase. Etu khan social media te dalise koile etu chaos hoi jabo. Aru kunba tu kandia bi kandi ase na. Psychological depression. Baba ama khan tu ghor te ephale kandia ekla nohoi kena suku pani bi olai tu. Ami tak bi tai khan karne prarthana korisile suku pani olai tu. Bahar te thaka manu. And they are our children. Tai khan he ami khan la leaders ase, ami khan la expert hobole ase kali porso. And they will be the future of Nagaland. They will be responsible for building a greater and a new Nagaland. And we should not neglect them. Bahar para ahibole ase, tai khan corona, corona ase bole tu 10,000 manu, 20,000 manu, tai khan sob corona mara ase naki? Are, bhal din te ekla tai khan la, ami khan la bacha ase bole nohobo to. Bhal din te bi, biya din te bi, tai khan bi ami khan la bacha ase. Bible te bi ami khan tu ekjon ekjon ke morom koribi koi kena ase. To stigmatization nathakibo lage. Etu tu khali government ke ekla nohoi de, public ke bi question kura ase de. Aru media houses khan ke bi request kuribole mon thaka tu front page te khali apni khan ke against kura la nohoi. Front page te cho, iman manu bimar hoise world te, iman India te manu morse, khali mura la ekla nadala nohoi kena etu khan la problems khan bi dal dibi. Tinole ami khan government machineries khan bi etu hunibo. Kiman face problem hoi ase. Kiman social media tu complain kura ase. Mon dukh lage, mon bikhai. Isor tu nohoi, ami khan tu sob ke madad kuri napare, individual capacity, limited capacities thake. So, sob te, nijor nijor te madad kura ase, nijor nijor te kam kura ase. Mon dukh lage. Aru ephale effective mechanism, every society, every tribal society, as well as NGO hobi, kun hobi, sob dimag lagai kena etia Dimapur hobi, Kohima hobi, kut kut hoile bi ami khan tu etu milai kena Kunba suggestion dia manu dibo lage, kunba poisa dia manu dibo lage, kunba prarthana kura manu kura la opor te kuribo lage. Aro specially ami prayer warriors khan aro church leaders khan ke thanks dibole mon thaka. Apni khan la prarthana karone ami khan safe ase Nagaland te. Aro etu Isor ke tu ami thanks dibo, ami khan thanks dibo lage. And specially Nagaland for Christ la naam para ami khan aji tak ami khan Nagaland te corona virus la positive case nathaka tu etu Isor ke thanks dibo lage de. This is an undeniable fact. Aro ami khan ephale para Isor ke najana nishina bohi thakile tu ami khan etu corona virus tu ek kisim te tu bhal. Ami khan faith bi increase hoi ase. Nijor nijor capacity bi nijor nijor la ghor te bohi kena kneel down kurina prarthana kurina kunba tu kandia bi kandi ase. Prarthana kura ase. So, positive side te tu bhal ase. But let us also make sure that bahar te thaka khan ami khan la bacha khan etu tai khan etu victim nohobo lage corona virus la. Recently, just now, just today, aji Visakhapatnam te gas ekta biya leak hoi kena manu bishi murai ase. Bishi manu, bishi villages khan affect hoi ase. Visakhapatnam, Andhra Pradesh te ase. Very unfortunate. Our prayers are for them. Aru Naga manu bi tate, ami bi WhatsApp group te ami create kuri kena, tate add kuri kena ase, 33 members ase tate Visakhapatnam te thaka khan. Naga Student Union Delhi president bi tate add kuri kena ase, Mister Hinoto. Ekta brother tu tate osor te ase koise, kunba sisters khan tu 14 kilometers away etu gas leak hoa osor te ase koise. Ami khan tu eku dibole napabo etia. Kandi thakile bi, gusa uthi thakile bi eku kuribo napabo. And ami khan church leaders khan prarthana kura hoba, prarthana te takot ase, believers khan ke sob ke request kuribo. They are our children and they need our prayers. Tai khan karone bi ekdom mon dangor kurina prarthana kuribi. Bahar te thaka manu bishi mon dukh lage. Tai khan toh ami khan la bacha ase. Aro government ke able government take it very seriously, seriously, take it very seriously. Those are implementing the laws. If you think about the problems, tai khan mon dukh lagi kena thaka etu dikhise koile, ami khan mon khan bi dukh hoy. It breaks our heart. Not that bhoi kha la nohoi, etu kiba hoi ja la koa la nohoi de, hoile bi tai khan toh ami khan la bacha ase de etu de. Aru etu seriously lobo lage. They have to bring back to Nagaland, no matter what. Aru kunba manu bahar te thaka manu khan bi, apni khan bi, sob manu ahibo kine etu bi apni khan koribole kam nai. Mon dangor kha kena, mon dangor kena bohi bi survive koribole para manu khan na, mon choto ha khan tu ahibo kine ahibi. And don't think that we are not with you. Eku dibole napare bi, our constant prayers are with you all. Those are staying outside of the state, our constant prayers are with you all. You have to be strong. Apni khan mon dangor kuri kena etu, apni khan la baba ama khan ke bi etu mon dangor kuribole dibi, prarthana te yad kore. And we are praying for you constantly. We are praying for you. Aru Isor to ase. And there is a saying in the Bible that your life and death is in the power of your tongue. Ami jinda hobole, moribole, ami la jib te ase. Bible te bi likhi kena ase. So, have a positive confession, have a positive mind. Namoribo kobo lage, jinda hobo lage kobo lage. As a brother and as a peace-loving citizen of this state, where everyone is crying, where everyone is having emotional outburst, where everyone is at the same time getting angry with the system, but at the same time, ami khan coronavirus ekjon pra hole bi, nohole duijon pra hole bi, ahile bi, etu bi welcome kuribi, bimar ahile bi. Kile mane etu tu global pandemic ase, alag state te ahise, Nagaland te nahibo koile etu bi nohoi. Ahise koile welcome kuribi, but the best treatment should be given to whoever are the coronavirus. Identify kuribo lage, aru etu khan ke treatment best of the best dibo lage. Prarthana kora manu prarthana kuribo, poisa dibo para manu poisa dibo na. Aru counseling dibo para manu counseling dibo. Aru ete ekta request kuribo, student leaders khan, bosti bosti te thakibo, apni khan la nijor nijor manu bahar te thakibo, church leaders khan kora nishina, kunba pastor tu kora ase koina huni ase, bishi khushi pa ase, aru kunba tu nokori kena bi, phari kena bi thakibo pare. Nijor nijor manu khan bahar te thakishe koile counseling dibi, prarthana para hole bi. Aru inka, that's how tai khan la moral bi boost hoishe koile, tate ami khan law and order problem bi nohoi jai. Collective effort hobo lage. This should be a collective effort. So, as a peace-loving citizen and as a concerned citizen of Nagaland, these are some of the small concerns that I have shared. Aru sob manu ke khushi pa ase, kiman kiman manu state government ke bi modot kura ase, and at the same time state government, they are also doing their level best, and I really congratulate them. Lapses tu thakibo, Enka surprise para ahise, hoile bi, this is also a testing ground for our Honorable Chief Minister of Nagaland. Your legacy will be carried forward. And take this as a challenge. Positively and take this as a challenge. Because enika global pandemic virus time te kun bi leadership bukhi bole mon nai de, hoile bi apni enka leadership Isor para di kena thaka tu, etu, it will create an impact. Aru apna generation, no matter past te ki ki hoi kena thakibo pare, hoile bi this is a testing ground for every one of you. Not only the Chief Minister, but all the government machineries. And in the sight of God, you be blessed, we be blessed, our state will be blessed, and let's build a better, brighter Nagaland. And today is 7th of May 2020. I'm making this video not for publicity, but for creating awareness and to make sure that peace should be there in Nagaland. And this is my concern. So, on behalf of the youths of Nagaland, I would like to send this strong message to the government as well as to the people of Nagaland, not to create any stigmatization, help one another, and let's build this Nagaland, a better Nagaland, and let's fight this coronavirus together. Thank you so much. Akavi Njimo Minanga from Dimapur.